Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 2 kan bulan na Abril taon 2022. Luat ming ihatod sa Indo at mga bareta. Sa Nagangunyan News, mga baretang tiniripon pon Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 radyo natin Naga nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News, official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog News Team, ako po ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, RSR. Sa detalyas kan sa tuyang mga bareta, tradisyonal na mga aktibidades sa ngunya na Semana Santa, dago sa Syudad de Naga. Ang detalyas haliki Paulo Papa. Preparado na ang 27 barangay kan Syudad de Naga sa mga tradisyonal na aktibidades katakod kan Semana Santa na 2 taon ang naoktaba huli sa COVID-19. Segun kay Alcalde Nelson Legacion, napag-ulayan sa sarong tiripon kan mga kapitan Kaibaan City Disaster Risk Reduction and Management Council na ipapadagos ang foot processions kung magtinir sa Alert Level 1 ang Syudad de Naga poon Abril 1 sagkod 15 ang Semana Santa ngunya na taon mapuon Abril 10 sagkod 10 isais. Susog sa Section 1 kan Executive Order No. 2022-011 pigtutugot ang foot processions alagad maninigo na masunod ang public health standards. Apwera pa kaini ang mga organizers kan prosesyon kay puhan maghagad permiso sa City Mayor's Office tanganing masyerto ang seguridad na itatao kan law enforcement units. Oras na tugutan, maninigo na makikoordinar sa mga barangay kapitan na nakakasakop sa mga lugar na aagian kan prosesyon basado man sa Section 5 kan nasambit na orden. Napag-ulayan taman po sa bago itong manunungod sa mga aktibidades na concerned man po si mga punong barangay. Ang sabi ta po, base sa executive order na sa tuya pong ipinaluwas, kanakaagi pang semana, itutugot ang anuman na aktibidades na nakasanayan, na nakagawian ta, manunungod sa Semana Santa, manunungod sa Peña Francia Fiesta, asin iba pa, kung kita padagos na nasa irarom kan Alert Level 1. Kung Alert Level 2, itutugot man giraray alagad para lang duman sa mga vaccinated individuals. Kung Alert Level 3, Alert Level 4 and 5, ipagbabawal ta. So, sunod doon kung ano si nakapalaman sa kasuguan kan Interagency Task Force. Mientras tanto, pigbuyagyag ni Ernesto L. Camel, CDRRM officer kan syudad, nakabali sa mga tututukan kan mga barangay, ang posibleng pagpuli kan dagbang na bisita sa syudad, gikan sa mga lugar na may kaso pa nin COVID-19. Dugang ni L. Camel, dahil naman igigilid ang pagbantay sa mga turista na makararigo sa Isarog Natural Park na pigbuksan lang sa publiko kan Abril 1 sa Section 3 kan Executive Order No. 2022-009 na nagpapautob kan mga panundon sa syudad under Alert Level 1. Pigtutugutan ang gabos, dawa si mga dai pabakunado na maggibo nin open-air outdoor activities. Ang Holy Week po iyon si pagdagsa kang mga tao pa uruli sa probinsya. Ngunyan po may mga nanuntara na po kita mga biyahero na halis sa Metro Manila. Base po yan sa ESPAS, nagdakol na si mga application ta. Kaya data po lingawan na sa ibang nasyon na kataraid ng Pilipinas, nagdadakol pa ang kaso. Sa Manila po, sa Metro Manila, iba pang kaso sa Kasakala, Barzon. Kaya dapat naman pang-andaman niyan, bako lang si seguridad tango niya na Semana Santa, kundi mo magi pong si seguridad kang mga barangay, lalo na si may mga resort sa na barangay po sa Syudad ng Naga. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos.
Tri-mobile passengers waiting areas ipapa sa irarom sa 30 dias na dry run kan lokal na gobyerno kan Naga. Detalyas kayan Joel Sulina. Dapat na ang gibuho ng 30 dias na dry run o experimental observation kang pito gabos na public utility tri-mobile waiting area sa siyudad ng Naga. Sigun kay Konsel Lito del Rosario, Chairman kang Committee on Transport sa Sangguniang Panglungsod, 8 kuta na ang propose kan mga nasa sektor ning tricycle. Alagad ginibo na sa naining 7 matapos ang ginibong evaluation kang committee. Asin ngunyan nataonan ning resolution sa Sangguniang Panglungsod para i-autorisar si Mayor Nelson Legacion sa pagi kang Public Safety Office na magsagibo ning 30 dias na dry run para digdi. Objeto kay ni na matabangan asin mataunan ning waiting areas ang mga tricycle sa syudad asin magiyahan man ang mga commuters kung saan ang tamang lunaran asin babaan kan mga pampublikong tricycle sa loob kang Naga. Tinananta po ning through a resolution sa Sangguniang Panlungsod, tinananta po ning Sangguniang Panlungsod ning resolution ning authority ang Office of the Mayor sa pagi kang Public Safety Office to conduct a 30-day dry run sa feasibility kaning mga waiting areas ng Punilla sa General Luna, ang iba po yaw naman sa De Hernandez, ang iba po yaw nagdi sa may Evangelista saka sa may General Luna extension. So pito po yan gabos. Ang iba ang ano po hindi sa may Pinastilyohan, ano. I mean rason po kani is magabat ng malingon yan ang sa yan ang gasolina, crudo, ano. Kaya ibig sa pare-record at least matanantasin na ning waiting areas. Pangadua, guide man ni Nilinaw man ni Konsel del Rosario na nakatalaan man nindang i-repeal ang eksistidong 93-026 City Ordinance o bistado sa apod na Intra-City Tri-Mobile Transport Rationalization Plan of Naga City o Intrapa na pigpadrinuhan kay ito ni former City Councilor Socorro Felix asin pirang dekada na ang nakalilihis o obsolete na kun kaya pirang section kang ordinansa anday na applicable sa panahon ngunyana. Kabali na digdi ang mga dating naipatindog na mga waiting shed o tri-mobile station na nakadakli hinago pa kan pinasunod ang road clearing kang DILG asin gobyerno nasyonal. Matapos ang 30 dias na experimentation masumitir ang Public Safety Office asin Naga City PNP ning rekomendasyon kung ini feasible o dai. natural death na po kaya itong intrap pong ito. For more than 15 years so halos close to 20 years na nga ito dahil naman po ito nasunod. Sa kasi mga tri-mobile stations kadto nagkaharali na po. Kapag kang nag-clearing po dyan sa sentro baga, ito po bagang tinaranggal na po ito. So, yun na po yan. Ang maribay po kanina, yun na anong pitong tri-mobile waiting areas. Dahil na siya kasi mas kayo po ano po kanya i-disperse itong mga waiting areas. Ito pa kaya piralang ito dyan sa sentro. So ini po kanya mas disperse ini mas ang pagtanaw kani is mas madaling maka-access si mga pasahero duman sa mga waiting areas na ito. After 30 days, ma-recommend po ang Public Safety Office sa PNP. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, labi sa 7 million pesos na fundo ipigdagama sa Structural Integrity Naga City People's Mall. Detalles, Paulo Papa. Nakahaw kan tigigibong construction works sa Naga City People's Mall. Sinabi ni Alcalde Nelson Legacion, nakatuyuhan kan nasambit na patrabaho na ibuelta ang structural integrity kan merkado. Marurumduman ang merkado publiko kan syudad din Naga, nagkaigwanin nagkakapirang danyos, huli kan earthquake swarm, napigsapo kan syudad na nagpuon kan Oktubre 14, 2021. Saro sa mga nagkaigwanin seryosong danyos iyo ang mga beams, asin poste kan gurang ng pasilidad na sobra na sa 50 na taon. Sa panahon na matapos na ang patrabaho, sinabi ni Legacion na kaipuhan maibuelta ang strength o kakayahan kan merkado na mag-akomodar nin ideal na gabat siring kan mga nakaaging taon, alagad kinakaipuhan man giraray ang regular na pagmonitor. Ang rehabilitation works sa merkado na nagkakantidad sobra sa 7 million pesos, pigrekomendar kan City Engineers Office asin ni Engineer Salvador Aldecoa, sarong eksperto sa ngaran in structural engineering, asin sa mga danyo sa pigsapo kan mga edipisyo, huli kan linog. Parte kan patrabaho sa merkado, iyo ang restrengthening asin retrofitting kan mga pigtutugdong parte kan Naga City People's Mall na nadanyaran. May mga
portion kan structures kan people's mall naapektuhan, may naggaratak, kaipuhan na pasiguruhon, apektado si inaapod na structural integrity, si strength kaipuhan mamantiner. Kaya po, base sa rekomendasyon kan City Engineer's Office in cooperation with Engineer Aldicoa, ang satuyang nagtatabang na structural engineer sa satuya pong lokal na gobyerno Canaga, minarahaytan na mag-undertake din re-strengthening, retrofitting kan na-identify na portion kan People's Mall. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Sa iba pang mga balita, Mayor Nelson Ligacion pigresibi ang Resiliency Champion Award hali sa National Resilience Council. Detalyas kayan Joel Sulina. Karosano ng mga alkalde sa Pilipinas, si Mayor Nelson Ligacion na binisto as nagkampiyon pag-abot sa resiliency programa para man malimitaran ang matinding epekto o danyos kan mga kalamidad, krisis, maging kang kinakahampang na problema sa pandemya. Niresibi kang alkalde kan Ciudad Dignaga ang Awards of Recognition asin ang tropeyo kan pagiging kampiyon kan Naga City uli sa resiliency kaini asin pigpresentar sa publiko sa ginibong flag raising ceremony kan Lunes ang award na nasambita sa panginot kan Resiliency Council kang Naga City na pinamamayohan ni Mayor asin ni Direktora Rene Gumba. Sinabi ni Mayor Nelson Ligacion na siya nauugma hulit at naipahiling kang gobyerno lokal sa tabang kang bilog na komunidad, mga partner agencies asin private sector kung paano pirming andam, preparado, igwaning nakalatag na plano asin aksyon na oras na magtama ang sarong kalamidad, krisis, emerhensya asin pandemya. Pinahiling ta po bilang pagbabahagi pag-share kan sa tuyang eksperyensya sa Naga sa national stage kung ano si nangyari, ano si giniributa, bako lang itong calamities that we went through, typhoons, ESF, and earthquake. Pero mas lalong-lalo na itong pag-abot sa COVID. Ano si mga ginibuta, ano si mga strategies to lessen the impact, adverse impact sa mga taga-Naga. Itong manunod sa tulos-tulos pag-responde, si pagtao kan mga pangaipo, and ensuring that the economy continuously run. Sa paagi kay itong mga program na pig-inisyar as pig-i-implementar sa Budunyan. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulino. Mientras tanto, Concepcion Pequeña National High School papahiwason sa paagi kang dugang na hektarya nin daga. Detalyas kayan Paulo Papa. Preparado ng i-turnover kan lokal na gobyerno sa Concepcion Pequeña National High School ang sarong ektaryang daga sa kataid kaini nakahagadan kan eskwelahan asin kan membros kan Parents Teachers Association. Sigun ki Alkalde Nelson Ligacion, padagos na pigko kompleto ang dokumentos kan daga na inisyal na pigbayadan kan lokal na gobyerno nin 11 milyones pesos. Ang daga maserbing extension kan eskwelahan na mataong kasimbagan sa nagdadakol na numero kan mga estudyante. Dahil po nahiling si Merito at sa indong pakiulay, nakahanda na po kita na itaupo sa saindo ang sarong ektaryang daga. Ini po mismong kataib nindo. Iyon na po ini. Igwa na po kitang ginibong initial payment. 11 million pesos si initial payment po dyan. Kasabay naman sa pinirmahan na dokumento, iyo ang diretso kan lokal na gobyerno Canaga, diretso kan Concepcion Pequeña National High School, na gamito na po yan. Kaya pwede na pong i-turn over sa saindo. Si Jaimito De Leon, school head kan eskwelahan, labi ang pasalamat sa lokal na gobyerno
siring man sa alkalde na nanginutan sa pag-onra kan piggahagad na extension. Masayang masaya tayo siyempre kasi blessing na blessing to, malaking tulong. Bagamat masasabi ko na hindi ko na mararating ang peak ng project na ito dahil by that time re-retire na tayo. Pero makikita mo na itong mga batang teachers, sila na yung magti-take advantage nito. Na it's a history that will go for another 45 years. So kung titingnan mo, 45 years, the next 45 years, nag-start na. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto, sa iba pang mga baleta, Silver Plaque Award ipigawad sa lokal na gobyerno Canaga pagkatapos makaresibi o maresibi ang bike-friendly policies sa laogan syudad. Ang detalye sa halik kay Joel Solina. Matapos na bistuhon asin makuha ang Silver Awards bilang bicycle-friendly city ang Ciudad Dignaga kan 2021 sa natapos pa sa ng Mobility Awards, nagbisita ang mga representante asin organizers kang nasambitang award-giving body sa Ciudad Dignaga para personal na hilingon ang mga asistidong proyekto asin ang mga programa o inisyatibo para sa pag-promote ng active transports, arog kang pagbibisikleta asin maging conducive ang pagbibisikleta sa urban areas kang Naga, kabali na ang pagiging hobby asin sports kaini kang mga taga-Syudad Dignaga. Sa pahayag ni Mr. Fred De Mesa kang 360.org Pilipinas na representante kang Mobility Awards, personal sindang nagbisita sa Naga para iduhol kay Mayor Nelson Legacion ang Silver Plaque of Award kaiba ang certification para sa pagiging most bike-friendly city nationwide kang Naga City. Sa nakaliis na Mobility Award na ginimo kang Bicycle Month Celebration kang nagtalikod na bulan ng Nobyembre. Pinasalamatan man ni Mr. De Mesa ang gobyerno lokal kang Naga asin si Mayor Nelson Legacion sa aktibong partisipasyon asin pag-inganyar sa publiko na magbisikleta sa paagi kang mga inisyatibo, programa asin infrastructure projects para sa pagbibisikleta na mas pinapusog pa kang isistidong bicycle ordinance kang Naga. Hiniling man kang grupo ang mga isistidong bicycle infra projects sa syudad, siring kang bike lanes, bike repair station, mga bike parking areas sa mga estratehikong lugar, maging bike parking areas sa mga establishmento komersyal na yaon sa syudad. In behalf po namin sa 350 Pilipinas Institute for Climate and Sustainable Cities, Pinay Bikers Community at Manila Moves at Climate Reality Philippines, naihatid po namin ang award ng Naga City Silver Awards kay Mayor Son Legacion. Congratulations sa Naga City LGUs at sa Metro Naga Active Transport Community at sa pagtulong-tulong para makamit yung Silver Awards. Sana ang challenge po namin sa inyo, lalo sa LGU po ng Naga at sa buong komunidad po ng mga nag-active transport ay makamit po ninyo yung Katipunan Awards sa 2022 Mobility Awards. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. Natural as in artificial family planning methods padago sa pigtutulod sa Ciudad Dinaga. Ang detalye sa halik kay Paulo De Los Santos. Padagot ang esfuerzo kan lokal na gobyerno kan Syudad Dinaga sa promotion sa artificial as in natural family planning methods na may obhetong limitaran ang population growth as in pagtios kan pamilya. Saro na sa halimbawa kan artificial family planning method ang progestin-only subdermal implant o PSI na pigbubugtak sa parting takyag kan babae. Segun, Kijoy Makaraig, Population Program Officer 4, kan City Population and Nutrition Office o CPNO, pigpupugulan kan PSI an ovulation kan babae nin 3 taon kung sain day na nahihinog pa an Excel sa sinabuhay. Dugang ni Makaraig, day apektado asin malilikaya na matiko o maputol an PSI sa takyag kan babae. Kaya sa parting inininhawak, pigbubugtakan implant na epektibong contraceptive. Ponsa na kan 219, day malampas sa 500 ang numero kan kababaihan sa Syudad Dinaga na nag-aprobitsar kan libreng PSI insertion, removal, as in replacement. Kasi iniyo, tulong taon siyang nakalag dyan. Ini yung parting iniyo, parte digdiyo sa braso na ni, iyon si parting day nahihiro.
dahil gayo na bibend. Kasi iniiwasan tang iniiwasan ta sa tulong taon na yan, syempre iniiwasan ta dapat na magtiko yang implant. Kasi pag nagtiko ang implant, di na po siya epektibo. Apwera kay ni, padagos man ang kampanya kan opisina sa Natural Family Planning Method na mahihiling sa mga sticker na pigdukot sa mga public utility vehicle sa syudad din Naga. Sigun, Kiray Anrentoy, pamayo kan CPNO, dai malilikayan ang mga kahimanwa na takot gumamit nin artificial contraceptive kaya naagi na sana sa proseso kan Natural Family Planning Method na igwang tulong paagi, enot an achieving kung sain pig-uuyunan kan mag-agum na magkaigwang aki. Ikadua, ang spacing na nagbabase ang mag-agum sa panahon na mauot na mag-aki asin limiting kung sain habo na kan mag-agum na mag-aki. Gustong sabihon si sa population side, si population development, tiglilimitagan ta. Dahil sa base man sa pag-adal kung sain si pagtios iyo man si gulping pag-aki. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, footbridge sa Barangay Panikwason, Ciudad Dinaga, napapakinabangan ng unyan kan mga residentes. Ang detalya sa kay Paulo de los Santos. Makalihit ang tirang bulan, napakinabangan na kan mga residentes kan Zona 6, Sitio Yabu, Barangay Panikwason, ang tapos ng footbridge na pigfondohan kan lokal na gobyerno nin 1.3 million pesos. Sigun, Barangay Kagawad Docena Pay, dahil na masapo pa ang sa iyang mga konstituente sa lugar na nasa 30 pamilya ang lumang hanging bridge nagibo sa kawayan asin alambre na nararaot pag may kalamidad. Dugang kan Kagawad, mayo naman in problema ang mga paratanom gulay sa lugar. Kada pagbalyo kan mga ini, tanganing darahon sa merkado ang mga produktong agrikultura. Dako lang pa sa lokal na gobyerno kang Ciudad Dignaga, tanatawan yan ng atensyon dawa nagkakapirang pamilya. I think nasa more or less 30 families ang yaon dyan na talagang mapapakinabangan. Na sobrang pasalamat ninda, yan pong lugar na yan, lugar yan kung saan may mga paratanom pa dyan. And talagang pag may bagyo, talagang dakulang kaulangan sa inda kung mayong footbridge dyan. Taang baha, dahil hindi na may babalyuan sa indang produkto kung mayong footbridge. Ngunyan na may footbridge na, dahil ng problema para sa inda, dako lang kakatabangan na yan sa inda. May babalyo na ninda mga produkto ng agrikultura and madadara na sa saod. May papabakal na. So yan, dakula pong katabangan yan, bagay na yan na pagkakaigwan ng footbridge. Si Meraluna Bartulay Aragon, residente kan lugar, nagsabi na kaya ng balyon kan mga residente ang sapa, dawa overflowing pa ang tubig. Malaki pong tulong. Pag malaki pong baha, nakakatawid po kami. Lahat. Si Diego Napay, labi ang apresyasyon sa tulay, huli sa kagianan na hatod kay ni sa mga estudyante asin sa enterong komunidad. Magayon po ngunyan na igwanan ng footbridge ta si mga estudyanteng hali po digdi sa balyo dahil na po nasasakitan. Tapos po si mas maray po ngunyan na igwa po ng arungani kayan. Tadakulang tabang sa mga digdi sa may parte mi. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, sa iba pang mga baleta, kaaditan sa rabies infection na para pagkatapos sa kampanya laban sa rabies sa Sinman Animal Population Control. Detalyas kayan, Paulo de los Santos. Na para ang kaaditan kan mga pet owners sa syudad din Naga na nag-aprobitsar kan free castration, deworming asin nagpatudok kan sa indang mga ido nin anti-rabies vaccine. Saro na sa mga nakahawas sa kaaditan si Jojo Gorong, pet owner kan Barangay Igualdad, na nagpakapon kan sa iyang tulong aspindog sa aktibidad. Sigun sa iya, day nakaipuhan pa na maghadit manungod sa mga lalaking ido, lalo na kun kapon, hulit na nagtutubod siya na nagiging mabuot ang sarong ido kun castrated na. Dugang kan pet owner, magagastosan pa siya ninda kulang kwarta kung mapakapon siya kan sa iyang mga ataman sa pribadong veterinaryo, hulit tapig taong libre ang serbisyo sa pagkapon. Apwera kay ni, nakaresibe man ang dagmang na mga ido sa aktibidad nin libreng deworming.
Ning araw ganing mga service kang city, mari para sa mga pet owners, kung sa private na veterinary ka ano kayan, mahal baga ang bayad kayan. Tapos may libre pang deworming. Kaya magayon para sa mga pet owners. Sigun pa sa pet owner, kampante na siya bilang para atamanin ido huli sa anti-rabies vaccine na pigresibekan sa iyang mga ataman. Pag may anti-rabies ang ido, di ka nang gayo magpaparaha dit na kung makakagat man yan, makadistroso pa ng iba. Tapos pag kapun na, mabubuot na pati ang ido pag nakaka-straight. Nagbubuot sinda. Bukas, poon Lunes, sagkod Biyernes, ang City Veterinary Office sa likod kan Naga City Abattoir para sa pag-aprobityar kan domestic animal services kan lokal na gobyerno. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Yan ang katirpunahan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News, sa ngaran kan City Events Protocol, Public Information Office, sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga, ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, asin kan sangguniang panlungsod kanaga, siriman kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inian sa indong naging parabarita, RSR. Kasunod na, sa Tong Aramon, Allen Riondanga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Pagdating namin dyan sa likod kang simbahan sa Orchard, Concepcion Grande, sakop kang Montesilo, nagbaha man, duman kami naglangoy-langoy. Awa ng Diyos. Pagdating itong mga panahon, may tao parang naawa sa amin. Noon hanggat ngayon, hindi ko ikalain nga, natawahan kaming bahay nga, hindi na kami magtawid sa ilog kung may baha. Salamat po, Mayor, na pigtawanan ming arog kaning project ninyo, hali sa syudad. Mayor, kung nakarinig ka, salamat po, Mayor, kung narinig mo ang ano ko, kasi di ko nga ikalain nga ito tinatanggap namin kasi ang kailangan namin tirahan kasi naano kami sa baha, ulan at init nandun sa amin sa likod ng Montesilo kami nagaano nga, hindi na kami maglangoy-langoy ng pagdating ng bagyo at ulan. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang Mayor Son Ligacion, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga turang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center. Unlike ngunya na nakula na tapos magayon pa, magiging siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BSW volunteers, mga maray man po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Marhay na aldaw, Naga. Kan magasumir kita sa City Hall, ipinangako mi sa Indo, ansarong gobyernong nasasarigan, lideratong nangangataman. Kaya mayo kitang sinayang na panahon, asin sa laog sana, ninduwa may kabangang taon, rinikasan ta an aksyon, asin an mga problema, tinauan ta nin solusyon. Dump site sa tong sinarhan, bagong landfill sa tong binuksan, parong naabang bata, tulos na nawara. Kaya lang, nagpupuon pa sa nakitakan pagsubang, bagyo na surunudan an sa tong hinampang. Sa marikas na aksyon, marikas man kitang nakabangon.
Mga serbisyo sa tong idinulok sa mga komunidad na rukrok. Mga proyekto linaag para daing nawawalat. Mga zona, sityo, asin mga iskinita sa tong dinurumanan. Mga haloy ng agrangay sa tong tinauan kasimbagan. Maski sabi kan iba, imposible daa, an sa tong mga pinanuga, alagad pagtugdas nin 4 na eskwelahan, asin mga bagong classroom, kaskas na nahaman. Trabaho asin ekonomiya sa tong tinauan prioridad. An mga bagong dalan, nagbukas nin mga bagong oportunidad. Mga bagong growth areas na sabi daa drawing, ngunyan, 4 anas na ongoing. Para dai kita madiskaril, pagtagaman in pundo sa tong hinusay, pagkonstruhir kan mga proyekto sa tong pinakarhay, sa tong pig-enot ang mga lugar na makuri, pag-ataman kan gobyerno sa inda pinamati. Ang pribadong sektor nahiling an sa tong sinseridad. Mga lote na milyones ang kantidad sa marhay na pakikiulay, tinao sa to nin buluntad. Mantang padagos-dagos na kudta, an sa tong paggantad, bigla man uminabot ang pandemya. Sa pagsarado kan sa tong nasyon, naging marikas ang sa tong disposisyon. Lambang na genyo na tauan in rasyon, pasilidad, bulong asin mga tao, tulustang na iposisyon. Hanap buhay sa nawaran trabaho, ginibo, pautang sa tao asin negosyo na daing interes itinao. Mga syudadano asin gobyerno nagbayanihan. Gabos nakikabtang sa barakunahan. Pero maski ngani ang kamugtakan ta makuri, dai kita naguntok sa paggibo nin mga proyekto. Nagtagama asin naghanap kita nin mga pondo sa kapakinabangan pa kan mga nagenyo. Mga evacuation centers, mga bagong edipisyo sa salud, bagong ospital, super health center, mga infrastruktura laban sa pagbaha, dagos-dagos ang paghaman, ngarig sa anuman na kalamidad, ang nagenyo nakaandam. An sa tong paghigos, pagtaunin aksyon asin solusyon, dainanggad na sayang. Nagtalubo asin nagrambong, an sa indong mga tabang. An sa tong syudad pigbisto, pigrekonosir, an sa tong marhay na paggogobyerno. Sa pagtapos po kan sa kong enot na termino, dakon pa po kitang haharamanon. Pagkrear nin trabaho, tabang sa negosyo, sa tong ipapadagos. Agrikultura sa tupang papaurugon. Mga ani kan parauma sa tong babakalon. Ngarig sa ibang programa, iyo ang sa tong gagamiton. Mga specialized high school sa tong itutugdas na igwa para sa arte, asin musika, IT, asin matematika, industriya, asin agrikultura, asin sports school para sa mga atleta. Ngunya na pahinapos na ang pandemya. Sektor kan turismo naman ang aasikasuhon ta. Mga proyektong natenga, ipapadagos ta na. Maging sadit o dakula man na negosyo, mabinipisyo. Siyertong dugang na trabaho para sa mga nagenyo. Sa tabang po nindo, maipapadagos asin magigibot ta inigabos. Para sa futuro, para sa imo, para sa lambang nagenyo. Nagada! Nandito
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Mga tugang Diyos Marina Sabado ng pagkaaga, welcome po sa programang Satong Aramon. Ini po girara sa itong lingkod, Allen Riondanga. Live kitang nadadangog sa 100.5 Bicol Idol FM, as in 89.5 radyo natin. Siring man, live kita ngunyan mga tugang nadalan sa Naga City Government FB page, as in Naga ngunyan News FB page. Mga tugang ngunyan na pagkaaga, pinagmarayta pong maging bisita an pamayo kan City College of Naga. Maaraman ano ang mga planong giribuhon kan nasambit na institusyon bilang sarong eskwelahan, bilang sarong tertiary institution, tertiary educational institution na yaon po sa irarom kan gobyerno lokal kang Syudad Dignaga. Kaya po para malinawan kita kan mga program offerings, mga plano kan City College of Naga, mga tugang bisita po unyan an administrador Dr. Magno Conag. Sir, maray na pagkaaga po. Good morning sa Gabos. Sir, primero, mabalos sa pagpaonra na magi ka pong bisita digi sa satuyang programa sa Satong Aramon, and magtao ning kalinawan, magtao po ning paliwanag, urog na po duman sa mga kahaputan man, kan magkapira niya atong mga magurang, mga nagraduar pa sana ning senior high school na muyaman magklase sa satuyang City College of Naga. Pero igwaman giraray tabi, Doc, ning mga tao, mga naganyo na nagahapot, sain man ngaya ang City College of Naga? Ano man ngaya ang City College of Naga? Dok, baka sa kuyan, maipaliwanag ta kung paano na bilog ini, and sabi nga ni kayan, sa inamumugtak ang City College of Naga? Thank you, Len. Ang City College of Naga ngunyan, ang dati ining Camarines Sur Community College. Siguro aram nindo ang sa high school. Duman ini sa Camarines Sur National High School. Ang klase ka ini ginibo duman sa ibaba kang grandstand. Kaya kung isipon talagang medyo tika po. Na after several years, ang ginibo ni former Mayor Jess Robredo, tinatawan ini ning subsidy dahil halos i-close na ito kang DepEd. Dati recognize na kang DepEd. So from then on, nakita man ni Jess Robredo na marayrahay naman ang padalagan hanggang sa panahon ni dating mayor, pigtawan inining another part of subsidy. Hanggang sa 2019 o 15, pig-absorb na ini ang naging ng City College of Naga. Ngunyan, ang City College of Naga sa ngunyan na panahon yaon sa second floor kang City Health Building. Ang mga classrooms tayaon duman, saka nagagamit kita ng ibang classrooms. Then sa may library, ang library ta ginagamit ta ang Rocco Library. And then, duwang kurso ang satuyang pig-open. Itong Bachelor of Science in Midwifery, saka itong Diploma in Midwifery. Yun ang duwa. Ngunyan, mahapot kung saan kami after this. May pandemic baga. Kung makita po nyo mga tugang, duman sa Almeida Highway, may dakulang building duman, nasa 16 classrooms ito. Dakulang-dakula na maray, na sa hiling ko, magayon na pwesto. Iyon po ang City College of Naga. Actually, Doc, mas nabisto itong building na ito kang panahon kang pandemya. That's right. Kang ginibot ta siyang quarantine facility. Oo. Kaya kung sa kuad sa kurso na offering, may mga plano kita. Ang totoo, sa pagkapot ko pa lang kang pwesto bilang administrator hanggang ngunya naging president na ako, ang starting point ko is hilingon ko muna ano ang status kang eskwelahan kan 2019.
nakita ko na ang City College of Naga bako pang recognized kang Commission on Higher Education as higher education institution. Ang duwang kurso ta dai pa na compliant sa requirement kan CHED. So ang ginibo ko, hinanap ko ang basic reference kung ano ang kaipuhan. Ang kaipuhan duman itong college code, faculty manual, student manual, etc. kadakol pati ta merit system. So ginibo ko to in 6 months. Pina-approvean ko sa board. Pag-approve kang board, sinubmit ko na duman sa CHED na complete na gabos, alagad may kulang pa. Ang kulang sabi kang CHED, dapat igwa ka mo ng permanent faculty members, at least ang requirement is 50% of the faculty members must be permanent. Di kaipuhan mag-create ng mga plantilla positions. Yes. Salamat naman kay Mayor Son, nagkaigwa kita ng ibang mga positions. Na data pa nga inapilapan ko niya ng iba dahil pagbaba kang enrollment sa estudyante dahil sa pandemic. So naghahalat ka ng mga positions ko niyan. Pipilapan ta na lang yan pag duman na kita sa room building pagdakol ng estudyante. So dahil duman pick approvean kang CHED ang pag-recognize kang eskwelahan as higher education institution maliban pa sa compliance ta sa library, sa laboratory, equipment, as in iba pang mga equipments na talagang requirement. So ang duwa naman na kurso, kaipuhan maging certified compliant na. So ang ginibo ko, gabos na medyos, ginibo ko na. Kaya ang duwa tang kurso, already compliant. Kaya Iyan, Doc, CHED recognized. Yes. So gusto sabihin, Doc, all graduates kang City College of Naga, ang diploma ka iyan, rekonosido kan basically kang gabos pang ibang mga eskwelahan. Yes, yes. Alam mo, gusto ko graduate ako ng BS Midwifery, gusto kong mag-master's degree sa ibang eskwelahan. Pwede. Dahil rekonosido siya. Kung ako nakakuha ng diploma on midwifery, as in gusto kong magtapos ng 4-year midwifery sa ibang eskwelahan, si gabos na units ko recognize katong eskwelahan. So iyan Doc ang importansya kang recognition kang CHED. Yeah. Pero do kalimbawa kadto may time baga na dai pa man kita recognize kang CHED. Ano si naging kuweng ka ito? Kang 2017, nahiling ko duman sa surat kay naglago ako 2019. Nahiling ko na may warning na duman na if you cannot comply within this period, that was partly 2019, we might as well recommend foreclosure. Kaya naghihingo ako kay ito, sabi ko kahirap makang eskwelahan. So I did my best para makalusot na ito. So after that, sa pag-submit ko, pig-recognize na kan CHED as higher education institution. Kadati kaya sa DepEd recognition yon. Kang nag-CHED na, dapat ma-recognize ka duman. So wala tayong problema doon. Doc, sa ngunyan, igwa kita ning 2 program offerings, no? 4-year BS Midwifery, then you have now diploma in midwifery, 2 years man yan. Yes. Pero do kalimbawa, kung ako sarong nag-take ng diploma on midwifery, pwede ba siyang garo itong laderize man giraray na halimbawa after 2 years gusto kong tapuson na ako mag-midwifery, pwede ko mag-enroll for a BS midwifery program? Kung sa diploma in midwifery natapos ka na, ang requirement ka yan para ka maka-registered. Registered midwife ka na pag nakalusot ka na. Okay. After that, you can proceed to 3rd year, then 4th year. So parang sugpon-sugpon lang yan. So ini palang Doc, maski 2-year period lang ang piklasihan mo duman sa diploma on midwifery, pwede ka na itong mag-take katong 3rd year, 4th year na. Pero Doc, makakatake ka ng exam for midwifery. After 2 years yung diploma. After katong 2 years, alam mo na, graduate ka ng diploma on midwifery, pwede ka na mag-take ng midwifery exam. Yes. Yan ang requirement. Pag 4 years na, di naman ng requirement duman na mag-take ka pa ng board exam. Okay. So, kung ang board examination, required lang yan for 2 years, 2-year course graduates. Yes. Arog pala niyan ka iyan. Kaya niya ko, kay po ano pang pero Doc, alam ba, kung naka-graduate naman ako ng 2 years, nakapasar na ako ng registered midwife,
kumbaga, ano pa man ang pwedeng maidagdag sa kuya kung gusto ko pa magklase ng 3rd year, 4th year duman sa BS Midwifery? Ang ibang programs duman, ibang subjects, dahil mo naman makukuha digdi sa diploma. Ito preparatory ito. Lalo na itong igwa kaning mag-duty ka na sa hospitals. Na requirement to mas halawig na panahon ito ang sa imong dumanan. Mag-serve ka na sa hospital. So kung halimbawa baga Doc, plano mo maglaog sa mga medical institutions and sa bagay may mga talagang kung ikaw man talaga sa medical institutions, mas preferred mo talaga si mas halawig si educational. So 4-year course. Si 4-year course talaga ang hinahanap Doc, sa ngunyan sa City College of Naga, ikaw kita Doc ng demographics na kung pira naman ng enrollista sa diploma course and duman sa midwifery course. Igwa kita, kailan sa ngunyan di ko nadara, no? Pero ang igwa kami ngunyan ng itong tracer study para makuha mi itong pagpuon pa lang. Kung pira ang nag-enroll ka ito, pira nag-graduate sa sindang ngunyan, sa kaining sa ngunyan na panahon, pira na ang nag-graduate, para makita mi man ano ang nangyayari sa mga estudyante, na-employ ba sinda in line with their midwifery course or baka na-employ sinda sa ibang trabaho other than the midwifery course. Iyo tayo, baka igwang sa gobyerno kaya baga Doc, basta ika nga 4-year course graduate, you can be employed sa maski anong katungdan na nag-require ng 4-year degree na requirement. Pero Doc, sa ngunyan, sa tracing na ginigibota, kumusta Doc kumbaga, may mga graduates na ba kitang employed na sa city, employed sa mga hospital? Kumusta? Ang latest records na nakuha mi, kadaklan sa nag-graduate kadtong 2020. Yaon na sa mga clinics. Dahil dawan sa pandemic, kaipuhan ang mga serbisyo kay itong mga naging tracer sinda, tapos nasa sa clinic kang magpapaaki. Halos gabos ito yao na. Yung mananggad, takang kampanahon mananggad palandok, si mga contact tracers, si mga dugang na mga bakunador nga ni. Ang garo ang nire-require ata kan DOH, you must be a professionally licensed medical practitioner. And ang midwife kabali sa pwede magbakuna. Pwede magbakuna. Ang na problema lang kay Tulen dahil naghanap na ang DOH ng employees na kaya lang ining mga taong ini naka-employ na ang kadaklan employed na sa lalo na suban sa mga clinics na nagpapaaki itong birthing. Dahil ngunyan po baga nagtalubo talaga Doc kunyan ang birthing clinics, especially katong nagpaluwas ang PhilHealth kato bagang garo libreng paaki, nagaro PhilHealth gabos ang mabayad. So pero Doc, sa kuya nindo may mga midwives sa kamong itong nagsadiri na talagang clinic man sinda. So far wala pa. May nagduban sa kuya, nagpaplano sinda na kung pwede na itong graduate sa diploma in midwifery kung maka-put up na sinda ning birthing clinic. Ang sabi ko, based sa naaraman ko duman sa DOH, ang pwede lang itong graduate sa BS course. BS courses. Oo, bako itong 2-year course. So sinda Doc, kumbaga, kung sakali man, dapat under manggiraray sa supervision kang nag-graduate manggiraray na 4-year course or under the supervision of an OB-GYN. Kayan. Doc, ngunyan, may duwa kita, pero may nagaharapot na mga estudyante. Habok ko man nga mag-take ng midwifery, habok ko man nga mag-take nga kang 2 years or kuyan. May iba pa bang course offerings ngunyan ang City College of Naga? Igo ba kita Doc ng mga techbook courses na ino-offer? Igo ba kitang arog kaya ngunyan? Sa ngunyan, ang TESDA naka-attach sa tuya. Nag-offer sila ng itong butchering saka itong automotive. Actually, yan ang program na short-term program pero dakol na kitang graduates kayan. Iti-trace mi ang iba garing dahil nagpapaaram kung sa inasinda, nati-trace mi lang sa ibang mga kaibanan. Ang iba nasa Australia. Iba sa mga butchering courses, lalo sa mga Switzerland. Almost siguro mga more than 50% of them nasa abroad na.
Dahil pag nakaabot ang saro duman, nakaaram Butong. na may bakante, param sa ibang kagaibanan hanggang makaabot na duman. So binubutong duwa yan ang talaga haling yan, Dok, TESDA. Sa TESDA lang yan. Pero sa tuya, sa CCN, 2 years ago, nagplano na kami na ma-opening Bachelor of Science in Office Administration. Kaya lang, kung mapuuna kami pag-open kay itong mga quantum requirements, i-submit mi na, may moratorium ang CHED. Nagkataon pa na nag-pandemic pa. Oo. Kaya di ito nadagos. Ngunyan, sa plano mi, na para makadakol kita ng programs, nagkonsulta man ako sa ibang mga faculty. Ang saro na gusto ming i-open, na dahil makaka-conflict sa ibang yaon digdi, nag-promise Sa ibang ang mga city, universities and colleges. nag-promise ang city na as much as possible, we will not be offering some courses na maka-conflict sa Indo. So, ang saro na nahiling mi, itong Bachelor of Science in Radiologic Technology. Ano yan, Dok? Si mga X-ray? X-ray, arog yan kayan. 4-year course yan. Pero yan, Dok? 4-year course 4-year man yan. course. Another is itong BS Pharmacy. Ngayon baga kita digdi. Correct. BS Mayo Pharmacy. offer. So, sabi ninda, ma-open kita learning programs na walang conflict. So, itong BS Radiologic Technology, so pharmacy, may iba pa nga rin na itong BS in Respiratory Therapy. Mayo yan digdi. And then, itong medyo masakit-sakit inihanapon, itong BS in Speech Pathology. So more in Pagkala line. mo kung ano kayo, Dok. Ayaw nga niya ko na daw dahil sa duwan sa faculty nagsabi, igwa nga kayan, BS. So we will not open courses na maka-conflict sa mga private schools digdi. In the first place, medyo, ang sa tuya kaya kung baga, halos libre naman. Correct. Oo. Kaya definitely, madigdi sa tuya yan. Kaya ako, stricto man ako sa entrance exam dahil libre ka na nga ni, pigso subsidize ka na kang... Dok, speaking of libre, libre ini dahil ba ini duman sa itong national government program? Yes. Actually, di ba ko yan talagang the term libre? There is still tuition fees. Tuition fee. May tuition fees kita, may mga miscellaneous expenses, pero ang nag-subsidize ka ini ang CHED through Unifast. Pero ini lang ang gusto kong iklaro sa iba. May sarong bagay na dai kabali duman sa Unifast. Itong RLE, Related Learning Experience, may tuition fees yan. Inaabot sometimes 5,000. Ang RLE, Doc, ano yan? Itong halimbawa nga luwas ka, or ano Actually, yan? sa subject, tawag nila yung practicum. Practicum. Yes. Ang pasalamat ako sa syudad, kan si Mayor Ligacion nag-assume, sinabi niya yan duman sa mismong pag-meeting General Assembly ng estudyante na magpuon mo niyan na ako ang mayor, hinguhaan ko na magpuon mo niyan na semester Mayo ng RLE kamong bayadan. So talagang totoo. So halos actually libre. So naguluwas, Doc, si Gabos na nagkaklase sa tuya, ano na, garo scholar na diretso. Parang scholar na ang tawag yan dyan. Oo. Pero bakong scholar kan syudad Gabos, kundi dahil sa tuition fees na pigsakob kang CHED under Unifast. Itong RLE. Pero mas dakula ang bayadan sa RLE na pigtabangan kang syudad. So yan, Doc, normally, ang RLE, nalaog man lang yan, mga, ano yan, Doc? Pag third year na, fourth year, or from first year? From first year. Oo. Up to fourth year. So gusto pa sabihin pa lang, Doc, kung igo kita ning, let's say, 300 na estudyante, gabusta yan, pig sa subsidize. Pero kung taga-naga. Bayo man ding duman na taga-naga lang. Pero ang resolution kang board, ang priority lang for enrollment, itong taga-naga. Pero Doc, itong may subsidy ang syudad sa RLE. Dahil man sinabi doon. Dahil man sinabi. Oo, kaya hanggang ngunyan, ang iba-iba pa. Pero, ang probinsya nagtatao man sa inda, kaya pighali naman duman sa subsidy kang Okay. Duman man sa inda. So, depende, Doc, kung halimbawa may scholarship man sinda nakukuha duman sa ibang mga LGUs. So, yung ina-apply ta. Actually, nag-volunteer ang probinsya na magtao man duman eh. Kaya safe naman ang syudad. Di naman magastos para sa iba. Yan. Doc, ining bagang ano ni, ano yan, office administration. Kung sakali, Doc, halimbawa, ma-realize na iniyo, mga ano rin tayong planong mai-offer ko na?
Ang pigplano ko ngunyan na panahon, ma-submit ako, ma-prepare ako ng gabos na requirements na kung pwede ka-open ng August. Pero igwa kaya sing requirement ang CHED 1 year before the opening. Kaya medyo naipit na kita ngunyan. Ang action nga ni kang CHED medyo na huri-huri man ta dahil sa pandemic, kulang silang tao. So most probably, Doc, mga next school year. Next school year na yan. Ang ko lang na pag open ka ini, pag propose ta kang BSOA, i-propose ko naman sa iba. Sabay-sabayo na kung preparado na ang satuyang mga facilities. Pero ipaagi man ni sa board giraray. Doc, alimbawa ngunyan, nagkaplano kita kanyang BS Radiologic Technology. Igwa din kitang BS Pharmacy. Iyan baga, Doc, normally go dapat kay mga partners kaya na mga hospital for them kung sa sila mga practicum or sa sila ano kapag gani kayan. Basically practicum sa tuya, Doc, sa experience sa CCCN, digi sa midwifery, digi sa and ining gigiribon pa ni bagong mga courses. Sa inang hinihiling kang CCN administration na pwedeng mag-RLE or mag-practicum ang mga estudyante? Sa diploma. Sa diploma and pati ni Doc mga kuya, yung mga probably yung mga bagotang mga bagi mo kita ning proposal sa ibang mga hospitals, sa mga ning drugstores. Tanganin kung sa pharmacy ang pigulayan ta diyan, makigwa kita ning memorandum of agreement sa inda. I-propose ta na kay puhan mi ang tabang ninda. And then another is kung sa RLE manungod naman sa pagpanganak, makuduman kita sa mga clinics. Halimbawa, sige na kitang City Hospital na bago, di ba? Pwede din magagamit 'yun. And duman man sa Santa Cruz, garo igwa to dumaning hospital wala to. Basta may saro na igwa duman may itong magiging infirmary ta din ito eh. Anduman man sa Carolina, igwa kitang infirmary. Pwede ta sinang magagamit as the place for sa indang kuan pagpraktikum. Sa hiling ko, di man sila mahirap kaulayon. Ilay down mo lang sa imong gusto. Sa hiling ko nga ni Doc, baka yung nga ni ang simbag din sa shortage kan mga pharmacist. Garo kay puhan taning pharmacist sa naga eh. Dakul na bakit ang butika? Iyo. Mayo kita ganing kurso digdi. Pero yan, Doc, 4 years man yan ang pharmacy. Yes, 4 years. 4 years din. Sa bagay, magparatuom ka sa nakin mga pangaran kan mga bulong, magparatuom ka sa nakan mga content kung paano magiging so talagang halawig man talaga. Bueno mga tugang, sa pagbuelta ka sa tuyang programa, pag-ulayan tatabi, Doc, itong enot si mga muyang magkralase. Noarin sila pwedeng magdulok, isa yung mga pwedeng mag-enroll, isa yung pwedeng magduman. And ano pa si mga ginigiribong programa ngunyan kang City College of Naga para ma-ensure itong employment kang gabus na mga graduates kang eskwelahan. Yan mga tugang sa pagbuelta ka sa tuyang programa ang satong aramon. Kay Mayor Legasyon, asin ang saiyap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang saiyap pong naisipan digdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit asinda na ang mabenepisyong maray na halawig. Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ng basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni iyong naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdarakol hanggang tinampuan tubig. Ang tubig digdi samuya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibumangkan samuyang kapitan, pinapa-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ning solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ning halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si nainot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyon na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-e-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabahong iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwanan ning magayon na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Legasyon ta natupad manggirare ang samuyang
pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Kami po, nilipat kami digdi hali sa squatter duman sa Habang. Salamat po kami daw para paano nakahali na kami duman sa baha. Kaya lang sinangyari nga ni si Agihan. Si Agihan me sadit tapos malabo yun pag mauran hanggang digdi po sa laog. Grabe ang laboy digdi dati. Kaya ito nga ni may kasulo digdi. Hindi nakalaog ang bumbero kaya natupok si sarong buong harong digdi. Duman po nga ni isa Agihan masakiton maka ano digdi yuta. Rikudo sadit. Tapos po unyan sa hirak ning mahal na Diyos sa tabang po kang gobyerno napakarayan sa muyang ini yung tinampod na parani na po lalo hindi na kami nag-aagi mahiwas na madalion na ang mga nagraralaog na mga ma-deliver tubig ma-deliver gasol pasil na po para sa inda maugmo po halos gabos man po kami nagkaurugma dahil malakaw kami dahil na malaboy dako lang pasasalamat ni po kay Mayor Legasyon saka po sa ginhawang naging nyo po lalong lalo na taday po kami digdi pinabayaan. Sa tuong Aramon. Bueno mga tugang, liwat, maray na pagkaaga. Buwelta kita sa programang sa tuong Aramon. Sa tuwing bisita, Dr. Magno Conag kan City College of Naga. Pinag-uulayan ng mga tugang ang City College of Naga. Si mga programa, mga course offerings ng City College of Naga. Naaraman to Subago, naigwang duwa na kitang course offerings ko niyan, itong diploma on midwifery, tapos ko niya itong BS, itong 4-year course kang midwifery program kang City College of Naga. And of course, itong mga tech book. Pero, Doc, ang hapot mo niyan kan mga tao, halimbawa ko niyan, gusto mo na mag-enroll. Inutong Doc siguro sa tech book, iyan baga ang after the pandemic, garo iyan ang para hanap ko niya kan tao, the fastest way to learn to earn after igwa na ba kita Doc ngunya ning garo open courses or short courses na mga technical vocational programs na under the City College of Naga? Ang sangon yan, itong TESDA offerings na under sa tuya, ito lang butchering saka itong slaughtering or itong sarong automotive. Slaughtering and automotive servicing. Ang sa slaughtering, nagtapos pa lang ang assessment kang itong last batch sa ngunyan. Kaya kung maghapot kung pwede na silang mag-enroll, ang gigibuhon na lang sa muyan diyang binibo is magpalista na duman sa eskwelahan. Tanganing mahiling mi kung si first come first serve pagkatapos isubmit man yan duman sa TESDA through June Mongoso. Okay. So iyan Doc, madulok sindangon yan through the Metro Peso. Mas duman na muna sa muyan for listing lang. Okay. Then i-forward mi sa inda makikita man kung paano na uday pa. Okay. At that time, we will remind them na ini ng mga kaipuhan. Pero Doc, normally sa sarong klase, sa sarong course, mga piraman ang na usually nasa mga 30 eh. 30. 30 for course. So halimbawa Doc, 30 yan sa slaughtering NC2, NC2. Ang automotive mga 30 man. So at a given batch, di may sisinta ka for the two courses. Pero yan Doc, same ba kang midwifery course? Yan ba subsidized din ba ang tech book actually courses? Ginastusan niya kan TESDA. Diyan nabubuhay nabubuhay diyan ang CCN. Ang CCN. Dahil duman sa tuition fees, ang sa indang tuition fees instead, ang TESDA ang nagtatao. Tinatao sa tuya. Aside from that, itong mga taong ito na mga nag-eskwela, igwa pa sinda ning subsidy. Yesterday, nagtatao kitang mga subsidy sa indahali sa TESDA. I think that was 8,000 or 9,000. So nagklase ka na, may allowance ka pa. May allowance ka pa. At the end of the assessment, igwa ka na. Kato ba Doc, di ba kato sa Unifast igwa man araw kayan, tinatawan din allowance? Itong sa Unifast, big basar ito duman sa listahanan, ang tawag na listahanan. Ang listahanan, ang nag-a-assess kito ang Unifast, kung ang talagang pwede based duman sa DSWD listing. Kung qualified ka duman, igwa ka duman ng 20,000 kada semester. Apwera pa yan kato Doc, tinatabang sa imo sa tuition mo. Yes. Kung sa 1 year, may 40,000 ka.
Kaya ako nag-istrikto sa pagpaaral ng estudyante, igwa ka na halos libre na nga ni, igwa ka pa ng subsidy, di ka pa maadal. Basically, scholar ka ng... Oo nga. Kang ano. Kaya yun ang ano. Kaya ang pagpili naman talaga, kumbaga, so pinakamaray naman talaga. Istriktuhan tamang kadikit pag eskwela. Dok, gusto ko magklase midwifery. First year ako. Or most probably, nagpaplano, given ining mga benefits na dadangog-tangon yan, no rin ako pwedeng mag-enroll or no rin ako... May entrance examination po ba? Yes. Ang entrance examination tali, naka-schedule yan sa May 16. May 16? Ano yan, hanggang na yan sa July. Tanganing, dakul ang makukuha tang estudyante. Dahil dakula ang building dakulon dapat ang estudyante. So, May 16, after election naman yan, pwede na magduman sa muya sa eskwelahan. Duman sa second floor pang giraray sa City Health building. So, ang entrance examination, makakover yan different areas. Ang pasensya na lang kung di makapasa. Pero, Dok, pero ang passing? Ang usually, nasa sa ang passing is nasa 55. Kung 100 items, 55 ka. Kaya kung mababa ka digdi, mayo ka na. Ang ginibuta, ang itong 55 below by number na i-arrange na yan, yun ang mga tinawag ng waitlisted. Kung data Doc ma-achieve si target. Kung di ma-fill upan itong iba, itong ipapasok ta. Pero sunod man giraray sa numero. Waitlisted. Pero Doc, kita, ang eskwelahan ta, sinusunod naman ba giraray itong general calendar ng unyang kansed? Or suway pa din, nakasuway kita? Iba man ang sa tuya ta. Halimbawa, nag-extend kita ng 2 weeks. Halimbawa, na-suspend kita ng 2 weeks dahil sa pandemic, ang city ganda, nagkakuha ng 2 semana. So, i-move mo man itong school calendar. So, supposed to be a school calendar ta last year was August 10. Pero dahil na-delay kita ng kadigit, nagkakuha baga, nag-lockdown baga ang opisina. So, ito, kinikwenta ta ito na ibabawas duman sa number of days for the next school year. So, nangyari, nag-open kita August 23. Ngunyan, pag paikot naman, ang school calendar ta, mapuon naman ng August, middle of August. Naka-atras-atras kita ng kadikit na. Yan, Doc, ang first semester ta. First semester. For school year 2022-2023. Pero, Doc, ngunyan kaya baga, naghirirahan na, may summer pa ba? May summer courses pa ba? For this school year, ikaw pa itang summer. Ang estudyante ta, sa June to July. Di ang summer ta, June to July. It's supposed to be April, May. Abril normally, nakadepende sa season yan Pero ngunyan, ang summer offering ta, June and July. Just imagine, June, July, nawala na. Yung puun ko ta ang July, ang June. Sa August kita, siyempre maabante ka ng another 2 months. So, yan, Doc, kung ang first semester mo August, di ang second semester mo kaya, ano na? First semester, January na. January na. Dakulon talaga nag-change mo niyan sa school calendar, no? Oo. Si dating June naralaugan, bakasyon by October, ngunyan, totally naghirana. Kaya lang itong mga dating mga bakasyon na ginigibo, hinahali ko na to. Tadain naman pwede ang itong mga activities na dakol. Kaya naka-fill up ito sa ibang days. So nakabawas-bawasan ang bakasyon, nadagdagan. Kaya makabawas man kitang number of days na baka maka-extend pa kita ng Mayo, Hunyo. Doc, after magklase, naturalmente may magraduar sa eskwelahan. Yes. May magraduar. After magraduar, may mahanap trabaho. Yes. Ang trend mo niyan, Doc, sa mga eskwelahan, universities, colleges, igwasindang garo sarong opisina na ang trabaho lang i-connect si mga estudyanteng naggraduar duman sa mga employers, duman sa mga kompanya. Ang City College of Naga ba, igwa man araw ka ining mekanismo? Igwang posisyon na yan dyan dapat Ngunyan, i-compare ko lang kay Inot. Kang ako presidente kang SISAC, nag-put up ako ng placement officer. Placement office talaga siya. Ang gibulan niya is to connect with all other mga establishments in preparation for our graduates. So sa Masbate, ginibo ko naman sa Sarong State College naman. Ngunyan,
Kapag abot ko na mayo makita nitong organizational chart na drawing talaga, nag-put up na ako ng placement office. Under yan kang guidance office. Pero kay puhan ko ang tao dyan. So yan ngunyan, Doc, bakante yan. Bakante. Dahil pa magkita naka-put up ni talaga naka-establish ng position. Pero saro yan duman sa organizational chart na dapat fill upan in preparation for the graduates. Wala kita kanina. Ang nangyari kan mga previous years, basta lang sinda-sinda na naghahanap. Pero kung ang eskwelahan magtaon yung assistensya through placement office, di na sinda mahirapan. Dito ang araw kayo, Dok, alam ba, dahil man sa pagkuyan, kami mga kato sa UNC, kang magraduar na kami, ang garo si placement office kato si nagkakandak ng mga job fair sa loob ng eskwelahan, so pagkandak ng mga seminars sa paghanap ng trabaho. Garo sinda din kaya nanginginutan para guided si mga estudyante on how to deal, on how to negotiate with the employer. So ini pa lang, Doc, nasa pipeline na ang paglaag ng promotion and placement office. Momentarily, Len, ang ginamit ko na placement officer, yung guidance counselor. Kasi may connection siya. Pero kay puhan talaga, may separate na tao dyan. Di pwede kaya lang kang guidance counselor. Sa guidance, ang kuyan lang kang guidance, ang pagsuko lang minsan katong sa pag-i-exam, kuya na husto na. So kay puhan talaga, Doc, ng another person na ang focus lang talaga is linkaging. I will request the board kung pwede makagibo ng o makagibo ng position na yan with the sanggunian na dapat ikong tao kaya. Tako yan pati bagyan, Doc, ang placement office pati or linkaging office, year-round pati ang trabaho kaya. Hindi man pwedeng mag-graduation lang saka ka lang mahanap ng partners. Especially so kung mabukas kita ng mga bago pang mga courses. Kaya ang ko niyan, ang dati kang ginibo ko sa ibang eskwelahan, may listed people na ako. Yung mga matitibay, bababa hanggang tanganing inuton tayo kung sige ang dapat inuton. Lalo na itong pobre pero matibay man. Itong inuton na paghanap ng trabaho. So, kumusta ang Kumusta po ang satuyang teaching staff sa CCN? Sangon yan, igwa kita ng tulo pa lang na permanent teachers. Actually, ang requirement kan CHED is 50% of the faculty members must be permanent. Pero ang tulong yan, bako pa yan sufficient to become 50%. Pero ngunyan, Doc, sa ngunyan, may mga part-time teachers kita. Iyon, oo. Pero kumusta, Doc, ang kumusta po ang, sabi nga kayan itong, napapanoan ta din ba itong, teaching, sabi nga kay itong Kuya Magadok, si schedule ba kan mga estudyante based on the calendar, napapano ta ito? Oo, actually, I'm proud of those, yung mga part-time teachers, mahiguson. Mga mahiguson, baka masasabi duman Kaya even pag, mo sinda, requirement na araw kayo nagsubmit tulos yan. I am very proud of them. Halos wala kang itaboy sa kanila. All of them, kung pwede lang kutaan na maging permanent sinda, kuhaon ko. Kaya lang, permanent man sinda sa ibang may sa BMC na permanent, di mo makakuha mga pathologist duman. Correct. May sa ibang mga clinic, di mo talaga sa hospital, iba man. Pero, Doc, ang mga teachers syempre dahil iniyo may kinaaraman sa hospital, may kinaaraman sa medical care. Of course, may mga Doc, may mga doctors man kitang do you have doctors? Do we have medical professionals na mga nagtutukdo din sa inda? Kung Doctor of Medicine, wala kitang Doctor of Medicine. Doctor of Philosophy, Doctor of Igwa. Pero itong sa mga nurse, mga kawanta, may mga ang kadaklan master na. Yun ang pinaka-requirement kang CHED sa anong opisina yon. Yun ang nagtowning requirement na dapat teachers in the college must be master's degree holder. Sa PRC pa lang. Sa PRC. No? Duwang nag-require yan. Kaya hininguha mi man na dapat ang magtukdo master. Doc, by August,
most probably daw na kita duman sa bagong building duman sa Yes, Almeda, duman na hopefully matapos na to naman. So by per semester, duman na talaga ang klase. Kan gabos na mga May mga kwan lang estudyante. kitang mga apprehensions diyan pag duman na ang klase. Una, yung transportation. Ang aram ko igo na yan ng ordinansa. Pero may pa man yung nagkukuha yata para duman sa kwan, shuttle. Opo, oo. Hopefully dapat igwa na masakitan ng estudyante. So siguro Dok, yan ang pwedeng giribuhon niya, maka-open yung bagong linya dumaning transportation. Ang aram ko igwa ng open na linya kundi may pa nagtakod. May pa nagkatakod, no? Sa bagay, ang sarok kayang consideration dyan, so population kang area. Kung malaag ka, aning sarong jeepney or ano yan? Multi-cab service Kung igwa lang ko tanan shuttle bus ang city, idagdag ta sa tuition duman ang pamasahin da. Kunta. Oo, di ba? Kami nga ni may magaming service. Kaya medyo nahihirapan din. Pero kaya to maski anong konsyan. Especially so na si lugar man pati in the coming Isolated, in the coming years i-develop man kan city. Mapapano na ito. Mapapano na din ito eh. In fact, may mga bago ng iraralag na facilities dumandok. Si TESDA ata mapuuna din ata duman magtugdok. Oo, nadango ko matugdok na. Matugdok ka din po duman kan training center ninda. So it will serve as parang na din support service center kang eskwelahan. Tapos si training doc pwede na duman giribuhon eh. Mas magayon kung duman na ang training. Si event center igwa din duman ilalag eh. Igwa duman na hiling ko. Si event center malag din duman kaya igwa ka na din mga activity area yung pwedeng kundusiran once mayo maning kalamay doon na nangyayari, so it can be used for other purposes. Actually magayon ang lugar, mapresko pa rin dumandok. Mapreskong maray. Kaya lang siyempre pag nagturugdo ka na duman gabus, kaipuhan na maprepararan duman ta surunod-sunod na baga to ka nagpapatugdok duman ng mga buildings sa Almeda Highway. Bueno mga tugang, Doc, sa ano na lang, kung ngunyan Doc, iaw kita sa, of course, nagkaplano na kita mga bagong mga course offerings, nag-iisip na kita ng mga bago pang mga sabi nga ni kayan pag-expand kang eskwelahan. Napag-ulahin na din ba Doc ang board sa ngunyan under kina Mayor so na once siguro nailatag ta ning darakulaon na mga course offerings ta magparadakula, may pighihiling ba nagibuhon sang garo somehow garo university or probably an independent city college? Actually, Len, pagpasok ko digdi sa kuan sa CCN as administrator, nakalatag na yan ang plano ko na pareho ko sa ginibo ko sa SISAC. From the beginning, hiniling ko muna ang status kang eskwelahan, sain na ba ang eskwelahan? Sain ba panuman ini? Sabi ko, in the future, I want this to become either a state college or a local college or university. Now, ang plano ko, after all these things na ginibo ko na recognize na sa higher education, compliant na kita sa programs, then another ma-offer ng kurso. Mag nakalimang kurso kita, all these things will be subjected to accreditation. May minimum pala niyan, Doc. Igwa. At least 5 courses. Dapat itong mga kursong ito, dapat naka-level 2. And at least level 2. Pero sa hiling ko, kayang-kaya ko yun. Nakaya ko nga ni ang sa SISAC na nakadakula, ini pa. Kayang-kaya ko yun. So, ang ining mga programs, maging level 2. Of course, pag ang level 2, sinasabi ta, may 10 areas siya na i-evaluate. Gabos niya, laboratory, student facilities, gabos, 10 areas yun. So, pag nakaabot na duman, that's the time for us to apply for a university. Yeah. Nakatuka na yan. Ngunyan, napag-ulayan min naman partly ni Mayor Son Kayan na if only na kaipuhan ta talaga ang gabos na bagay. Pag natapos na tong building na to,
we will work out. Hanggang dyan siya ako, at least kayang-kaya ko man ito gibuhon. Ma-target ta itong university. Pigsubahan ko nga na siya, sabi ko, ang tawag kayan, pwedeng Kunag College or Kunag University. Sabi ko, joke lang yan, Mayor ha. Pero ang first account ko, impulse ko was to have it converted to state college. Pero this will not become part of the local LGU, local government. Para maging part of the local government, ang pig-propose ko sa iya, baka it will be CNU, City of Naga University. Or it may be another name. Bisto ang pinaka-target ko, magpuon pa lang ako naglaog digdi sa CCN, yung pagka-university. So the best way is, ilatag mo na gabos. Tulad din nangyari sa SISAC, naghali ako, wala pang programa pagpuon ko, all programs accredited in level 2, some level 3. Yun ang basis kung paano naging university. Kaya arog man kayo nagigibuhon ko. Kung nagibo ko mas bati, madali na rin mag-university ito. Pero the same thing, paghali ko, level 2 gabos. So hopefully, kung yaon pa ako. Kaya ba yun, Doc? 5 years, 6 years, kaya pa yan kaya pa yan. Iralamag. Especially so na nagpapardakol din pati ang student population sa Naga. Yeah. Kung magbukas lang nga ni Garudo Kuyanta, BS Open Office Administration. Oo, dakol naghapot ka ni. Sa City Hall lang, si mga gustong maggraduar, no? Garo may labagit ang nasa sanggatos ng mga estudyanteng willing to enroll. Ang plano ko kaya ni to give way to those na nagatrabaho 5 o'clock baga yan i-open ko evening and Saturday. Yung dakulon mga nagatrabaho sa Naga, mga nagenyo na baad inisi opportunity to to finish their studies. Banggi lang sa Sabado, holiday of Saturday. Maski maya ng Sunday. Sailing ko kayang-kaya yan. Tangarig pong dakulang tabang talaga na kumbaga si gustong itong continuing adult education na makatapos talaga dakulong kitang mga sa City Hall na lang, City Hall alone. Oy, kadakol. Dakulon. Pwede yun. Competent people, kaya lang dai makaara-aragwan dai graduado. Nakaralaog na sa City Hall, dahil na nagtarapos. Pero sabi ko nga kung pwede nga ning iralaog ng ITSAP, kung igwalan ko kita sa CCN ng ITIAP. Actually, ang ITIAP, haluin na yan talaga. Para makakuyandok, aram po nindo mga tugang, very important sa gobyerno ang college degree. May mga posisyon na requirement ang degree. Masika pa makapasar sa civil service exam, pero dahil ikagraduado katong 4-year course, talagang dahil mo makukuha si muyamong posisyon or mapopromote ka kay puhan itong requirement na ito. Kaya hopefully by the soonest Garudok ang office administration. I-propose ko iningon niya na taon. 1 year ang requirement nila. Ang requirement. So by next year pala ni. Pero Doc, may hapot pa lang digdi. Ang inidaan Doc ko yan sa City College of Naga tinuokang CHED accreditation. May period lang Doc. Oo. May period lang. Ang period kaya at least mga 5 years. 5 years. I-maintain mo 'yon, i-maintain mo. Pero constant ko anyan, constant evaluation. Na kung na-maintain mo ba o nag-increase ba o napakaray mo pa. Kaya kung di mo ito na-maintain, nagborong-paro-ro, baka bawion sa imo naman ang recognition. So dapat, pirmi kang pataas. Ang hero mo, di ka magpaluya-luya, diretso. Kung anong dapat idagdag mo na. Kung kulang kita ng mga programs mo niyan, dadagdagan ta na ang programs to get the target to become a university. Yan. Doc, haros sa pag-ulay-ulayan ta na po gawos, pero baka Doc, igwa kung dahil naihapot sa imo na gusto mong itukar? So far, imbitaran ko na lang ang mga parents. Gabos na mga parents dyan na naghihiling sa muya, nagadangog sa muya. Kung pwede, you can enroll your students or children. Ang sa tuyang entrance examination,
sa May 16. Ongoing yan sa May 16 hanggang sa pagka-July bago magtapos, bago magpuon ang August classes. Dahil kamo po mahandal masyado kung pag-abot sa tuition fees, qualified na po kita sa Unifast. Kahit to, nagadelikado kita. Pero ngunyan, assured na kita na ang Unifast itatao sa tuya kada estudyante. Bako ini po yan yung sinasabi ta na libre ang tuition. Iguan tuition fees, pero subsidized lang kan CHED under the Unifast. Agpasalamat man kamo kita gabos sa city, Mayor Ligacion, na itong RLE na subsidized ito kang city. Kaya dakula mas dakula pa halos kapareho ito sa tuition fees and other fees. Kaya dakulang bagay. So imbitahan ko kamo mga magurang, mga estudyante na mag-enroll kamo sa City College of Naga, mag-entrance muna para sa sunod na school year, August. Again, mga estudyante, pasensya na lang kung kami stricto sa bagay na ni, dahil halos libre naman kamo gabos, pag adal naman lang ang sa indong igibuhon, ma-stricto man kami, tabag ka man, kung dai man kamo, di ba na gusto mag-eskwela, di itautan na lang sa iba ang mga privileges. So sa indo gabos, good morning, pati na sa gabos na naghinanyo sa tuyo sa radyo. Yan mga tugang, nagpapasalamat po kita, Doc, Dr. Magno Conag, Presidente ka na City College of Naga, sa tuya pong nakaibahan para maaraman taan mga programa kan City College of Naga. Nagpuon iniyo bilang Camarines Sur Community College sa Ditsana, ngunya nagpaparadakula and mala ta pigpaplanuhan na maging sarong universidad. Tangarig pong mas dakol na mga taga-Naga ang makinabang, mas dakol na mga taga-Naga ang magbenepisyo sa pagkakaiguaning marhay as sindikalidad na edukasyon. Taaram ta mga tugang, ang edukasyon sa naman lang ang pwede tang sarigan to ensure si marhay na puturo ta, si maray na puturo kan mga aki ta, and of course to ensure na maray ang puturo din kan sa tuyang syudad. Kaya labi-labi na sana mga tugang ang investment kang syudad sa sektor kang edukasyon, dahil ini po ang pagkutubulan ming liabi or susi ngarig siguro tang marhay ang kakaabtan kan sa tuya pong syudad sa mga maarabot pang panahon. Mga tugang, sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nanay Diasis, kan sangguniang panglusod kang Naga, sa mga pag-iriba kolegi sa City Events Protocol and Public Information Office, siring man sa mga pag-iribang department heads, as in chiefs of offices kang City Hall, mabalos po sa sitong pagantabay, digit sa satuyang programa, sa tung aramon, ini po ang sa inyong lingkod, Alan Riondanga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.